I don't think there was anything like super specific that needs banning to solve what happened last game. Ooh, I love this ban from Secret. I love the fact that they push the Nyx up into a higher order of ban just because they see the Necro Free, like the Lycan and the Beast, take it away. Yep. And also, it's a good tip, any of you Tier 2, Tier 1 teams out there, although, be honest, anybody watching Secret right now is probably Tier 2 in comparison. Necro 3 against Nyx. They have obviously solved that. And if you can't get it available, Nyx becomes much better as a hero choice. It's also the 1-2 punch of the lockdown, but yeah, for sure. Okay, and something I wanted to touch on is simply the idea that I think second pick feels a lot better just because you know that the meta heroes, is probably 4 or 5 of them, it's harder to draft when you're forced to pick one of the meta heroes and then the other team has a good, strong response to it and like builds the entire draft around that. Like when you're first pick, unless you have some insane idea on how to draft away from the meta, you do feel kind of already pigeonholed in the first phase. Yeah, and they go back for the puck, which is what they did to answer Coddle, if I'm not mistaken, in the first series they played up in this DPC. High reach, coil him, very easy to take him down. Second series they play. Second series, sorry. But yeah, was we've week seen. 2. Yeah, we saw the versus Viking. We saw Poppy play a lot of puck for the squad. So flex Also pick. really good in that it rotates as a mid hero, and Coddle's not so good at countering that and shutting it down. So kind of covers a lot of bases. And I like the idea that because you see this position 5 or 4 already, you're not going to see this instant lockdown hero because can you really go Kotl plus Lion, Kotl plus Shaman? you know, can't. you're forced into like a Kotl plus And Shaker's Spirit. banned. Shaker's banned, so it's kind of, you really only have the position 4 now, and it's only Earth Spirit, in my opinion, that can. So, okay. And this is where I feel like the draft kind of already feels a bit awkward because you're forced into this awkward support duo. Right? And if I'm Secret, like I actually think Alliance have to ban Lone Druid in this spot. Yeah, he's not a Necro 3 hero, but that's always been a very difficult hero for spots like this, where you have 2 squishy backline supports. Like the bear's just gonna run at you, and if you can't get through the bear, these heroes can't. Then you can't touch Secret's heroes. I guess the question for Secret is simply the bans might look towards the bigger offlaners that enable these type of heroes, so like the Tide and the Bristle, I think are good bans, unless you have an idea of how to counter maybe the Tide on turn, but still banning out the Bristle. I can see a Dark Willow from Secret as a possibility, or even better, the Furion. This is the OG special. When you see 2 squishy supports, we've seen this throughout the DPC. Pick a Furion. Your lanes are almost guaranteed, one of them, the Furion lane, is guaranteed to win. It's a, I mean, it's all hero. At least the line will get boots first probably, so he'll be faster than Treants generally, and Coddle can blast him a little bit, but you're definitely right that it gives him decent matchup options. That being said, it's not that much of a flex pick for Team Secret, is it? It's normally Zai playing it. Yeah, but you see both supports. I think it's fine in that spot. Yeah, I think the key thing here is you can play the puck in the middle 5, you can play the Furion, and I think depending on how the draft develops, they'll happily flex the heroes into what's best. And the thing we've seen them play it before, that's the key thing. And unlike other teams, even if they play it, Secret really like the puck as a 5. So if this is an OG lineup, we're like, okay, that's Thompson's puck, and it's a no-teller set profit. You flip that here, because it's either Puppy or Nisha who will be on the puck. Likely Puppy, and again, because you see the supports, it doesn't really matter what core you pick. If it's landing with a Coddle, you're going to feel just fine as a profit against it. I would like to say though, and put a lot of emphasis on this, when we talk about Secret's draft and we praise certain aspects, it's simply because of the defensive nature that they install into their gameplay, that certain heroes do feel a lot stronger, or they have options to pick new heroes, because they're not often smoking early. They're not crossing that river and trying to really get strong map control. They're playing for strong laning setups and the ability just to have a slow entry into the game. And that alone, unlike other teams like Alliance, for example, we praise them on their 4-minute rotation, breaking down that mid lane. And it's a product of being able to play out the start of the game, that laning phase. And if they don't have that, it's harder for them to play. And that's why I think often when we look at Secret's draft, we praise them a lot more just because their gameplay is so opposite of most of these teams in the DPC right now. In other words, Secret good. Yes. Well, it's Secret patient. I think that the allegories to chess are most defined. Like when you watch Secret play, they're picking opening lines that are understood, but they just do it in a way that is more solid than effectively everyone else in Dota. And they're good enough that they can take these minute advantage and positional changes to just kind of crush an endgame. Like that match against Alliance, like was just
But this Viper ban from Alliance is like, we don't want them to take away our tanky offlane hero. Yeah. And then Secret instantly pivots from like the Ricky Yeah. ban into, oh wait, hold on guys, hold on. The Viper's in play. And Bristle's probably going to be our next ban. Yep. And I like the Pango ban from Alliance. They did their scouting because when they've done this in the past, specifically with this puck opener, they've third picked Pangolier because it gives this puck 5 a ton of value because now just a coil and a Pango is absurdly strong in these mid-game team fights. Which is kind of interesting because Pango is also a hero that normally Zai would play. I guess it's everything is a little bit flex. What are you thinking, Purge? I see frowns. Yeah, yeah, everything is so flexible. It's hard to identify where Secret is going to go with their heroes, so it definitely makes it really hard. Like you guys have been saying, to know where they're going to lean. Their matchups look solid right now. Troll is the carry that's been stabilizing them, so makes sense to ban that as well. Basically, just a lot of lane strength heroes out of the second phase for Alliance. Kyle, you doing laps or? Yeah, he's getting his steps for the day. He's thinking this series. I know what they're going to do. It Oh, makes sense. It's beautiful. They're gonna. Oh, you want to ban our break mechanic? Okay, we'll ban the 2 heroes that we need a break mechanic. But for. what if this is Timbersaw and Alliance Bristleback. controlling the draft now? You ban out a Viper and Sure. Secret are forced to have to ban these That's what 2, I mean. and then you It's- pivot somewhere else. They're understood lines. Like this is. It's. I get to your point. Yes, it's good from both sides. Sure, Alliance are forcing this movement, but let's see how they capitalize on it. Exactly. And then, okay. Earth Spirit coming out. Dude. Now you have the Earth Spirit Puck combination. Of course, it now aligns to me that I think Puck Yep. most likely will be mid simply because of that combination alone. This is stuff that Puppy is. This concept has been what Puppy's been working with since they won the Shanghai Major. Profit plus global mobility, high reach, lots of catch. Okay, so in simple terms, Capitalize on kills. That means towers. poor positioning, damage to apply to that, and that +1 factor. Okay. Yeah. It works even better because Alliance's 2 supports so far are really squishy. They're vulnerable to being dove, to being silenced, Okay. to being gone on. So So Alliance, it's perfect. yeah, and they are able to deal with this Earth Spirit Puck ตอนนี้กับผม combination ใน because คู่ Voice ระหว่าง Spirit in the นะ lane Secret against Puck, Alliance ครับ you have the เกม Quelling ที่ Blade, 2 ค the รับ melee hero, you do pretty well. Secret And เกม then เมื่อกี้ in มา the แบ early บ points, นิ่ you ม don't ๆนะ care about Earth Spirit rotation. Of course, when นิ่ม Puck ๆ gets เนิบๆ coiled, แต่ that's ชัวร์ when it gets a bit awkward. I think it's but Puppy Puck though. มาเป็น yeah, ปักครับ if ผ it ม is the Puck mid, that is- Nature that's what I'm saying about Profession Earth แล้ว Spirit. ก็ Now maybe you ทาง can ด้าน put ตัว the ของ Puck ฝั่ง further down 'cause, like, we don't have that instant hard easy Earth matchup where Spirit it's like มา core into kill. Yeah, but you see it. So now Secret เล่น Secret ปั have กซับ this 5 บ่อยนะ ปัก advantage ปี้ where นะ they Nature don't Wave เป็น feel like that off-lane matchup's too bad. They just ใส่ take หรือเปล่า Puppy's hero here, and you save your ฝั่ง last อาเลียน pick, ก็ Lion or you Keeper just of the take Lion ครับแล้วก็ a core that can be mid or Voice safe. Spirit In Voice this Spirit น่าจะ spot mid in the lane นะ past, I think they have gone. They ส่วน like ทาง they ด้าน like ตัว to ของ cook a fourth. Usually that would be ฝั่ง fifth. ที I ม still Secret think นี่ Lone แบนหมด Druid เลย is ฮะ X. Yeah, I prefer to see a carry here. Bison Back Okay, Timber you go for Saw DPC. นะ Yeah, same concept though. It's still ลิก open. กี้ครับผม You still Big actually Acid don't แล้วก็ know for Earthshaker sure if it's a Puppy Puck or not. Just to, create even more confusion. Does Nisha play Earth Spirit mid? Don't think so. Okay. I think maybe once or twice. It's not been like a It's prominent possible. hero. Everything's possible. What is Dota anymore? Yeah. Silence is really good here as well. Yep. Very good hero that fits into their ambiguity while also giving good matchup. Yeah, 3 heroes with the silence I already. really want to see Mars though from Alliance, I think. Because if it's Puck or Fury in 5, I think Mars will do well. With the Coddle, you now have a lot of spam on that วอย lane. กากเราไม่ And ค่อย I เห็น said หรอก it in the วอย last series, but I feel like Alliance, they need a hero เหมือนแบบ that when ทามมิ่งมัน Secret ถูก try and ลด go หลั่น to ลงครับ objective, ผม they need to be able to ว command อย the เข้ม fight. อะ Yeah, มัน and โดน see เนิร์ฟ something. Yeah, I As for, like, แผ่นนี้ไม่โดนเนิร์ฟนะแต่ว่าแผ่น they ก่ go อน for หน้า the thing, alright. ก่อนที่จะขึ้น I will. I 7.28 share อะไรเงี้ย thisโดน with เนิ you, ร์ฟ but ไปครับผม that is ก็เลย the หายไป best ฮะ win rate. If I'm, or best matchup against Void Spirit. Just มา in เป็น the เร lane ดคิง and ครับผม throughout มิ the โก game, เบบี้ because you naturally invite สวิต aggression. มิดเลนครับ That's แล้ว what ก็ you เหลือ like อ to อฟ play เล the นเนอ game. ร์เพิ่ม You เติม buy BKB, you buy อาจจะ Yols, เป็น you apply ความ a lot of ถึก tower ทน pressure early, and you have an ลุย advantage แรก in phase. But this is a good Wraith King pick from Alliance. แต่ต้องหาตัวมาทำ They needed เกม someone ช่วย to be ทางด้าน front ดู line. ของฝั่ง A lot of Secret's damage comes within เอ่ the อ ultimate chaining, and obviously Wraith King can ให้ tank เรด that. คิงได้ฟาร์มผมในช่วงเฟสแรกๆ My only ตัด fear ทางด้าน for ของ Alliance is Anti-Mate ไปครับ the pacing of ทาง their ฝั่ง early ทีม damage. อาเลียน They have some nice wave clear to some degree, but I'm not seeing them be able to smoke up early on. Yeah. Outside of maybe a finger kill, compared to like the Secret, where they do have a lot of more skirmishing desires, and they can also unlock Roshan and some of these towers. But yeah, again, I think if they have a strong offlaner that has good team fight and tower defense from S4, I think Alliance are in a good position to not obviously be walked over in 22 Yeah, and the minutes. Mars, this so. Oh, there's the Mars back. Oh.
Yeah, Mars would have been really good because Yeah. it would have made it so easy for them to chainstone like 3 times in a row on anybody they went with. Yep. Between Void and Wraith King in line. So yeah, damage, disable, some mix of that for their offlaner. So what's left for S4? Dark Seer, they have a lot of melee cores. That's Doesn't particularly counter the enemy, but โดเนทค่ากากาแฟครับสวัสดี Most of ยา his ม heroes are เช้า banned out. ส That's วัสดี fine. คุณโบ๊ท This ด้วย is ครับผม difficult ขอบคุณ in 100 ดาวครับ right now สวัสดี when- ยามเช้า When ผ you ม leave your offlane to the last pick, I think it's so hard to pick with confidence because there's only 5 or 6 offlaners that have that real kind of defend our tower mentality. And other than that, it's a lot more kind of skirmishing fight. And right now, for Alliance's draft, they need the defense. so they banned Slark. I can see the Matu Lone Druid in my mind's eye, and I just think to myself, damn, that mid-game tempo, they're gonna run a bear in, pop all their spells, and represent so much more damage. The difficulty with the Alliance lineup right now is their lack of sustained DPS in fights until their Wraith King is able to actually be their single core. what are they gonna bat right or mid on Alliance and do offlane Void? Is that what the Slark is Oh, telling that us? That could be an be option, sick. yeah. I think you ban Bat if you're secret. That's a really Yeah, good yeah. point. Yep. Nice, good call. Yeah, that's really nice, Kev, because that's like that would shift the dynamic, right? The balance of power now. Suddenly, Secret can't draft for themselves; they have to address the bat, and that's a really cool move. I think Alliance banning the Slark may telegraph it a bit, but you can't pick bat with Slark available. For Alliance, it's like I think Viper or Brew are the only 2 that really come to mind. Viper's already banned out, so I think Brewmaster maybe. Like you can't deal with the fight, but at least just take away one hero and then take the fight once the Wraith King's ready. But it's a real difficult position right now but for Alliance. you have limited stuns. Like Lion is lockdown, Void Spirit is catch, sure, but it's just hard to play fast. There's no Pangolier, there's no Mars, there's no Bristlebat, there's no Timber. Clock? Tide. Okay, Tide's still there. I don't mind that. Of course, it stands in front of towers. It does great there. I'm just scared of the damage because outside of Illuminate, Lion Finger, a couple Astral Steps, that's about it for your early damage. It's like a bit worrisome. I mean, Gush is pretty good. It's like True. -4 armor That is level in true. Gush, so that plus Void Spirit and Wraith King could get some kills on like DP pre-plate mills. But What is Matu? I mean, Jug, Lifestealer, pretty simple options, like good matchups. The innate BKB is quite nice. I think Lone Druid's less likely against Tide, but still very possible. I just really want to see Matu play it. I think it's real That's underrated. my Oh Ben God, and Tide. Jesus. I Dude, was oh. actually thinking the Ursa, and I didn't want to say it. Oh, Ursa boy, huh? This is nice. Yeah, you benefit from the pace your team can Secret play บอก with. ว่าจะเล่น Tide เกม is now just like, oh, ช้า God, ใช่ไหม not this. ได้เกมเร็วจัดให้เลยครับผม Man, the status resist innate against all this lockdown. I think the key difference though is for Alliance, they have a way to awkwardly defend towers and prolong the game. And then we have seen Wraith Kings where once they get over that hurdle of early aggression, they can tank up some key damage. Whoa. What's the way? Is there It's anything a different? Prophet Puppy and a Okay. Zai Puck. Wow. จากนั้นใส่เป็น We don't ปัก often ออ get ฟ to เล see น offlane โอ้ buff บัฟ because เป้ it เป็น doesn't เนเจอร์ apply เพดครับ as much pressure. นี่เป็น to the ส safe ไตล์ zone, so ของนั่น normally MNG teams ที่เล่นครับ away from เป็น that, but เนเจอร์เพด be ซับ5 interesting ผม to see how เน้นรวยไว้ก่อนแล้วก็ตุ๋ยบ้าน When อะ you're against Wraith King Coddle, though, Puck in theory can actually be. You can dodge some- everything, right? You dodge He's the stun. safer than a Furion would be in the lane, and it allows Yapsor to play around middle or bottom. Sure. Interesting stuff. Interesting stuff. Final thoughts on the draft, Purge? yeah, I agree with what you guys said. I think the only downside is then you have Prophet against a Tide, which isn't that amazing. But I guess you can punish the Lion, go for that instead, and Ursa should give them the oomph they need. So probably Secret, but I think Alliance has some okay laning setups. All right. Thank you very much. Kyle. Yeah, look. Alliance have looked a lot better over this DPC. They've They have. steadily improving, but I swear, Secret is just right now ahead of the game. Like they're just too damn good at a level that we haven't really seen often, if not ever, in our game. So I favor them here. I think they've got answers. Yeah, I'm worried about the impact of the support duo. I think the core players have got very comfortable heroes for themselves, but I'm just skeptical of the support duo. And but either way, I think maybe Nico Baby Wraith King with time might be able to do something. But yeah, of course, Secret favored for now. Need some time though. Are they going to get that time for Nico Baby's Wraith King? We're going to find out. Let's head over to OD Pixel and Fog for the second game of the series. เอาละครับซีรีส์2มาผมคู่ระหว่างทางด้านตัวของทีม Secret นะครับผมแล้วก็อารียนครับเริ่มต้นกีฬา Prepare for battle. เดือดกันแน่นอนพี่ชาย
Testing. 30 seconds to battle. บ้าผมเมจีกับลิมอะอยู่ไปครับดีพอสเกมก่อนเท่านั้นอาริยันครับโซลิโกพอสแป๊บหนึ่งเท่านั้นแหละสปายเปิดครับผมตอนที่ลุ้นแบกไปทีละ2 จุดนะ ทีให้จบไวๆไม่ใช่พักผ่อน ขอบคุณคุณไม้ผม64 ดาว ป๊อปปี้จะไวผมเหมือนป๊อปปี้ไม่รู้อยากจะลองเชิงหรือเปล่าว่าไปว่าไปว้าผมป๊อปปี้โดนโบกครับผมโดนสตันแล้วก็สะบัดนะสตันสะบัดไปอิลูซิออฟปาดผมใส่นั่นนิโก้เบบี้แล้วเอเวนจีครับผมรีบกราฟใส่ต่อที่เอเวนจีเวลเอเวนจีฮะสลีออฟเปิดมากลางเป็นนีชาบอกคลิป14 ตัวเดนโฟเฟชชั่นทีมกับนั่นโอ้มีสตันไปถอยกับแอนสเกนนะเดนก็บอกไปด้านนี้ครับมาคัมเบอร์แมนจะตายผมปั๊มขึ้นมาเมจิกสติ๊กหรือเขาไปเหลาทำดาเมจใส่เอสโวลรวมไม่ได้มีการโดนของไลออนโปรเทคอยู่นะครับสุดเลื่อนไปครับผมปั๊ปปี้โดนไล่เคาะครับเคาะย้ำต่ออีกครั้งเดี๋ยววาร์ปเลยครับปั๊ปปี้ผมใช้เทเลพอร์ตกลับมาใหม่ได้หรือไม่ก็วาร์ปเติมขวดกลางหรือเปล่ายังไม่มีขวดเลยผมเงินยังไม่พอเน็ตเวฟเอาทอยครับที่นั่นของ FNG Visibility.
อมเปิดไหมผมนี่นะยับซอผมจัดการเฟิร์สสปายบอลตัดนั้น MG ไปด้านบนฮะอินกริงครับผมเทมซ่ากลางนี้ก็ลิสแนนเปิดครับผมตอนที2 ทีเกาะไม่แตกฮะกันทางด้านบีสกอร์ดาเมจRadiant structures are fortified. A prize. มาผมเอ็กโซ Dire structures are fortified. ยีเชอร์ดึงกันไว้ครับผมสไปซ์สตันเปิดมันจะดูดเลือดค้างไว้ก่อนนะแอสเซลเซฟครับผมแล้วก็รีสเนตปาดไปผมตายแล้วนิชาเลือดนี่ 30% นี่มีแตกครับในช่วงต้นเกมอย่างนี้ยีเชอร์ดึงกับผมแล้วก็โอ้โหดึงมาใส่นั่นอิลูมิเนตพอดีฮะทางด้านลิมสกอร์เป็น1-2ครับโอ้โหตบเล่นเอสโฟตายผมทันทีที่ยิงเลนครับเจอซ่าฆ่าทันทีฮะทางด้านเอสโฟพออยู่ยากครับผมสปายครับผมอิลูมิเนตเวฟเต็มไปครับผมที่นั่นโอนิชาตายครับ Radiant's middle tower is under attack. For the void lies not. Warriors of the wood. เลียนเวฟครับตบยำใส่ด้านเอสโวครับเรียบร้อยไปฮะ Radiant's middle tower is under attack. ทางด้านของมันทำแมนโดนหนึ่งนะผมอิลูมิเนตเวฟกลับคืนไปฮะฆ่าคืนครับ I must divert you. 3-4วันนี้แอสโซเซมปาเดินปักไซเลนเยอะลงต่อฮะ Radiant's ทาวเวอร์ตรงกลาง middle นี่ไม่ tower ค่อย is สู้ดี under เท่าไหร่ครับ attack. จะระเบิดแล้วฮะRadiant's top tower is under attack. มาครับผมสวอมเคลียร์ล็อกกระบอกเบอร์สปายอะดีมคอยพยายามจะขึงกระบอกช่วยทิ้งไว้ฮิตโซเวฟต่อใส่ครับแอสซอลเซฟเปิดพายไปโรลิ่งเก่งมาอยากซอมเตะหินนำล่องกันไปผมวาร์ปย้อนมาสเปราจับล็อกต่อขึ้นโซเวฟไปฮะแล้วลิฟต์ตายครับไม่รอดนะ Radiant's top tower is under ซัน attack. เดอร์สปายดึงจี I think. Radiant's top tower is under attack. สวอมเก็บฟรีเป็นต่อฮะแคมป์แซกไป2อ่ะได้อัพเลนครับผมเร็วขึ้นใน10 วินาทีครับก็ทันตามทามมิ่งครับทางด้านโลของฝั่งนิโก้เบบี้ฮะเรดคิง
อปาดมาฮะการเงินนี่ยังคงดีครับทั้งคู่นะครับมีคนเฉียวไป Are scanning. ถามว่าเรดคิงได้เงินก็มา 4,100 ครับนิโกะ One changes hands. เป็นเวทที่บอกRadiant's bottom tower is under attack. ปาดจะบอกแม่เศร้าไหมดูดมาบอก Dire's ปาด middle เล่น tower บอลสวีทเขาถอยหรือเปล่า Radiant's top tower ถอย has ไม่ดู fallen. แล้ว Dire's middle Vàng tower vậy. is under attack. ราเวเจียเปิดมาครับผมถอยได้หรือเปล่าเอสโมโดนบอดี้บล็อกไหมหลุดออกไป Dire's ได้ผม fortresses are fortified. ด้านโดนของไทย Dire's middle tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.ยัดไปฮะDire's top tower is under attack.ฟาร์มไปก็เงินนะตัว1,000ครับผมก่อนนั้นคีเปอร์เป็นนำ1เคสบอกนะตอนนี้อาริอันนะครับเงินพุ่งมาเรื่อยๆครับทางด้านนิโกะฮะเล่งฟาร์มเป็นเรเดียน Radiant's ต่อ bottom tower is under attack. Dire's middle tower is under attack. Root and after that. Dire's middle tower has fallen. Dire's top tower is Yeah, under clear. attack. Radiant's bottom tower is under attack. Finders, keepers. Dire's top tower is under attack. ดันครับผมไปก็ถอยฮะ Radiant's bottom tower is under attack. Dire's top tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen. Dire's top tower has fallen. เข้ามาผมแอสเซาเปิดไปฮะอีเทอร์เดียวยาวต่อปั๊บเป้ครับเรียบร้อยฮะเดี๋ยวนั่นริมจัดการนะ To have trouble cause an effect. Radiant's middle tower is under attack. 4-5ครับ Radiant structures are fortified. Dire's top tower is under attack.
งมาครับผมถึงหน้านิชานี่รออีกเลยครับปัปปี้มีออสวอเห็นเล่นโดเอสวอ Agents of โฟ the อยู่หลัง void. ป่าอย่างเดียวนะฮะฝั่งทีมซีเคทครับเข้ามาเจนนิโกเบบี้ครับเก็บมัลตี้รูนทางฝั่งไทยได้บิงแล้วฮะฟาร์มซ่อมมาแป๊บเดียวครับ Bounty. ยอมครับผมเปิดผ่านไปเฮกเปิดมาย้ำนะ Radiant are ฟิงเกิลเดชีดมาต่อแอสเซลเซปปาดอีกรอบผมถึงโดนฝั่งไซครับเรียบร้อยไปแล้วราเบนเหยียบมาดอกนี้ผมเต็มข้อไปโดนไป3ตัวฮะด้านของฝั่งเอสโซวิ่งไปดูส่วนนี้ก็เบบี้โดนดูดค้างอยู่ผมตายเกิดขึ้นมาใหม่อีกครับผมเรียนคอนดิชั่นครับโดนสไปสตัน2ตัดเออร์ซ่าแล้วก็ด้านของเอสเมตตายผมเจอดึงเจอคือครับถ้าจากนั้นวอยสเปนแล้วทีมคอยดึงจับล็อกไว้เป้านิ่งเลยครับผมเรดคิงตายฮะไม่รอดครับผมแต่เอก็นำอยู่3เคฟการเงินนะฮะฝั่งปักนี่บายแบ็กมาเลยครับผมทั้งนั้นใส่ครับมาเพื่อฆ่าโดยเฉพาะRoots and run. Radiant structures are เลือกไป fortified. ฮะวางเอสวอลผมวามหนีกลับไปได้ฮะไม่มีดิสเบิลนี่เวฟเคลียร์นี่ก็เป็นจังหวะครับฟิงเกิลเดชีนอาร์เซลเซปาดเป็นไฟครับแบบเรียบร้อยฮะ Radiant ไม่รอดกับปักก็เลยต้องบายแบ็กมาช่วยฮะที่เจอคาดกันไว้ผมเซนปาเป้ครับติดมืออยู่นานผมสเปราหนึ่งจับล็อกไว้ครับอาร์เซลเบย์ของเนเจอร์คอร์นี่คือวาร์ปกลับได้ฮะแนนปาเป้ผมกดรีเบอร์ไปแล้วก็ถอยย่ำๆไลออนก็กลับครับผมด้านนี้มีไซเลนเปิดมาโรลิงกิ้งชนเข้าเตะผมแล้วก็ไซเลนย้ำซ้ำๆต่อฮะไซโคนพยายามจะหนีครับแต่โรลิงทำไม่เก่งทันหรือเปล่าและนี่สเปราเปิดแมปไปภารกิจหลบหนีกันต่อมาทำว่าแมนก็เอาที่ด้านของฝั่งเอจิสไปฮะมีที่ซิมิเลตกลับเลยหรือเปล่าผมแล้วก็ทางด้านโดของฝั่งฮะชอยก็ไปได้ฮะเกือบไปแล้วฮะเจอแบบตัวของคีเปอร์กดรีคอร์เมื่อกี้จังหวะไล่ Dire's top tower is under attack. แวมเบรสผมหล่นทั้งคู่ครับทั้งเออร์ซ่าแล้วก็เวอร์คิงริงก์กี่วะเนี่ย Radiant's Back middle take five. tower is under attack. เรเดียนมาครับผมช้าไปหน่อยครับ1 นาทีผมอาจจะมีในเรื่องของการออกทางด้านโดของอาร์มเลดมาก่อนคิดว่าอย่างนั้นเพราะบางบิลก็จะเป็นออกโคบออฟเฮสมา1 ชิ้นครับแล้วก็ไหลเป็นนั่นเรเดียนเลยฮะโอ้ยแต่1 นาทีผมว่าไม่แย่ของสักขนาดนี้
Dire are scanning. วิ่งกับกิ่งจานผ่านมาฮะ The seeds of fortune. เอาจีจ่อเป็น BKB ก่อนย้ำ2ก็จะออกเป็นทางด้านไซโคนครับ Radiant's bottom Con tower sen is lâu under kinh tật. attack. โอ้ยถึงเยอะจอ cover ล่างไปฮะ Is under attack. Radiant's bottom tower is under attack. ยามโกใส่นิโกเบบี้ครับสตันไปครับแล้วก็มีไลออนสตันหยุดย้ำต่อใส่ได้มาทำว่าแมนนะ Is under attack. แถบตามไม่ได้หรือเปล่าเจอไอโคนไปฮะชิปหลงกับโหเลอร์ลาเวทเหยียบมาทำมิ่งพอดีครับเอสโวโดนพี่เล่นบักนี่น่าจะต้องนอนยาวผมว่าได้แบ็กไปได้เด็กครับ70 วินาทีครับซ่าผมวิ่งเข้าต่อด้วยแฮนด์สเกตผมวิ่งเข้าไปใส่ต่อที่เอสโวโดนโบกสแต็กเป็นข้อผมฟูลิสไฟครับและนี่ครับสปลาวเปิดมาวิ่งเข้าใส่นั่นเรดกิ้งกับช็อกโกอาร์มเลนไปฮะย้ำลงต่อเจาะอีกรอบปาเป้โดนดึงแล้วโรลลิงครับเก่งเข้าอีกทีทางด้านฝั่งนิโกเบบี้ครับ CF ไปครับนี่ก็สปลาวรอเพื่อนเอ็กโซลิซึมจีไปเลยฮะบอลแมนตบย้ำผมลดเป็นข้อผมแล้วก็จะละลายทิ้งไปหรือเปล่านิโกไม่รอผมเจอนีชาจัดการฮะ Radiant's bottom tower has fallen. Dire's middle tower is under attack. วิ่งเหยียบมาเต็มครับทามมิ่งนี้ดีเพย์ยาโมกด้านขวาใส่ต่อมาทัพแมนจัดการด้านแฮนด์สเก็ต Dire's ครับ bottom tower has fallen. เซาเซฟผ่านกันมาฮะเจอเปิดไว้ฮะลิฟต์จัดการทัพแมนได้มาคืนอีกครั้งหนึ่งฮะวาวินลงเอาสโมกไป4ครับฝั่งทีมอาริยันนะทามิ่งจะมาหรือเปล่าอาริยันเงินนำอยู่1เคสตอนนี้ดับเบิลดาเมจเก็บไปนิชามีบูทวาร์ BKB นะผมสงครามคนหิวโอ้คีเปอร์ได้อากานิมแล้วเหรอฮะได้ไวจัดนะผมมีสกิลวีโอวิฟส์นะ
รือเปล่าฮะบอลไปยับต่อตบไปฮะยับไปฮะสบายเด่นไว้ต่อไซโคนขึ้นตัด Seeds of your spirits have abandoned you to join my reign. Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower has fallen. Mr. Gray. Radiant's middle tower is under attack. เสร็จไปฮะ Bottom tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack. Arcane power. I push the future ever towards me. Dire's bottom tower is under attack. Your shrine has fallen to the dark. Immortality. Radiant's middle tower is under attack. Dire's top tower is under attack. Dire's top tower has fallen. วันนี้ครับผมตัวเอสโซก็เป็นวินวอล์กเกอร์ฮะคือเอาไว้ใส่โคนหลบเบรกลิงของนั่นปักได้ด้วยนะฮะ Radiant's middle tower is under เป็น attack. นำ 9K ผมนี่สวยครับเอนชานแรมแมน
ชิวากาครับวอลสวิต Radiant's middle tower ภาพ has เกม 3 fallen. นี่คมชัดขึ้นเรื่อยๆฮะแล้วสมมติมาตอดบ้านนะแต่ไม่มีคลิปขึ้นบ้านครับผมก็ติดแบ็กดอร์โพชั่นกันไปฮะซาบอกไม่ได้เดินตีครับเดินตันล้วน Dire's bottom tower is under attack. ๆสวอมเวกของนิ Dire's ชา structures are fortified. สวอนมองส่องเห็นนิชาครับผมในตรงนี้เอ็กเปิดมาย้ำต่อ BKB เปิดไปแล้วเรียบร้อยฮะฝ่ายนั้นนี่ดีมคอยกลับแล้วก็สองกับไซโคเซตอัพแล้วก็อีเทอร์ดึงมาเน้นๆใส่ด้านปักเดินไม่ออกครับฟิงเกอร์ฉีดตายไปแล้วฮะ13 ต่อ 21ครับเงินนำอยู่ 10K ครับผมซีเคนออกไปครับอารีแอนนำอยู่นะ5ฟิงเกอร์เดนคิวครับผมทำเรียนมาจ้าเลยฮะกลับมาผมสลับเข้าไปผมปาดย้ำต่อวันสวิตครับนะจากสอนนี้ไซกอนเซตอัพมาฮะวิววิป1ถึงซะด้วยผมที่ซิมเลตอัดลงกลางตัวอิลิมเดตเวฟตัดเข้าไปย้ำต่อปั๊มปี้เละนะจอนนั่นของเช้าว่ามีเลนต่อครับทางด้านทีมอาริยันนะทีมซีเคนยังมีทามมิ่งพอได้เคลือบแล้วรอเพื่อนเกิดนะ Radiant's middle tower ด้านตัวของเดนโพเบตยังไม่ได้วาร์ปกลับมารอเพื่อนเกือบโคตรหมดนะ Radiant's ตอน middle นี้เจ้าเพ tower. นก็ได้แบ็กกันไปฮะ Radiant's middle barracks are under attack. อาริยันมาเดือดครับผม Radiant's middle barracks. ตีทาวเวอร์เลย3ปล่อยนั่นคงกระดูกตีบ้านไปเลยฮะเอาแบบสุดจริงๆครับสุดจัด2 ทางไปก่อนครับเวลายังเหลือๆนะ Bottom tower has fallen. Radiant's bottom barracks are under attack. Dire's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen. บาแรกไปฮะ13 ต่อ 23ออกมาสโมกออกมานอกบ้านอันนี้ซีเคนหาใครไม่เจอครับจะมิดทนอีกต่อไปวันนี้ภาคกี่คู่นี้คู่สุดท้ายแล้วครับแต่คำคายว่าจะมีเกม 3 นะคิดว่าอย่างนั้นขึ้นมาบนครับผมนิโกเบบี้ครับคอซาวเวอร์มาฮะว่าหวดแบบไม่หยุดไม่ยั้งวอลเวฟย้ำต่อฮะออกมาผมนิโก้สปาเปิดผ่านไปแล้วพุชไปต่อดิ่งเป็นสงบสยบความเคลื่อนไหว Radiant are scanning. Dire are scanning. King มาผมมีโอวิฟครับถึงขั้นกันต่อฮะใส่โคนครับผมปัดลงไปแล้วคอยดีมคอยจับล็อกไปที่เดินโดของฝั่งวอร์ซิลครับ
และนี่ปฐมแมนจะตายผมต้องปิ๊งออกไปก่อนสเปราดึงจับล็อกช่วยไว้ครับปัปเป้มีเคบีเปิดมาแล้วเอ็กโซลิซึมกับนิชาครับผมค่อยๆคึงไปครับผมเบรดกิ้งก็มาทุบกับสตันไซเลนยังต่อไม่ให้จ่ายนั้นสตันได้ครับผมปลอดภัยพอสเกมครับผมมีแลกมีเจนบ้างครับผมถึงแน่ถึงขอฟัง MNG ได้หมดแล้วลุยต่อตบกันไปเอ็นเรนเวิร์ดมาครับผมแนนย้ำครับแล้วอินเดนเวฟต่อวีโอวิปมาครับวีโอวิปคูดาวเลยครับมาจากนั้นอากานิมเซมเตอร์เองฮะมาทำว่าแมนตายผมสตันใหญ่เปิดย้ำต่อใส่ฮะด้านนี้วิววิปขึงไว้ลาเวนเก็บย้ำอีกทีผมนิชาไม่รอดผมดับเบิลคิวได้ดิโกเบบี้ฮะดีนั่นบาร์อะไรกันไปจีจีคอแล้วครับผม35 นาทีจบเกมครับอาริอันตีเสมอด้านซีเคทมาได้ครับต่อกันในเกม3ฮะวันแห่ง 2-1 จากบอยส์ลาผมทางด้านทีมอาริอันครับมาเข้มนะซีซั่นนี้เก่งด้วยละสิจากเปิดตัวเดบิวต์มาแตกครับผมแต่ก็รอดผ่านพ้นกันไปฮะซีเคทครับผมเหมือนจะลงประมาณว่าลาสปิกนี่เป็นเอลซ่ากะว่าจะเข้ามาตบมาคุมทามมิ่งใส่ด้านโดของทีมอาริอันครับแต่ก็ไม่ได้อย่างที่วาดหวังไปฮะเพราะว่ามิดเลนก็อย่างที่เห็นคือทางด้านโดของเดนโพเอตกดทางด้านโดของฝั่งว่าสวิตไม่ลงครับผมแล้วก็เดินเกมย้ำต่อเนื่องครับในทุกๆทามมิ่งในทุกๆเลนครับส่วนเอลซ่าก็ตายเป็นตัวเดียวแล้วก็ฟื้นกลับมาไวอยู่แล้วครับผมเป็นเงินของเวทคิงที่รวยฮะเรียบร้อยนะครับผมจะเต็มนะฮะจบกันไปในเกม2ครับผมต่อกันในเกม3แบบพี่ชายตอนเช้าอีสปอร์ต